Poursuivons notre lecture du petit journal de Sœur Faustine à partir du numéro 1735. Un jour sur la véranda, j'ai vu qu'une certaine personne était tourmentée par de grandes tentations concernant la Sainte Confession. Il lui semblait que ce n'était pas un secret. Je connaissais l'état de cette âme, mais je ne voulais pas commencer la conversation. Lorsque nous sommes restés en tête-à-tête, elle s'est confiée et m'a tout raconté. Après un moment de conversation, elle m'a dit « Je suis déjà tranquillisée, mon âme a reçu beaucoup de lumière. » Aujourd'hui, Jésus me fait connaître que je dois peu parler avec une certaine religieuse. Une grâce particulière m'a soutenue pendant cette conversation qui, autrement, n'aurait pas été à la gloire de Dieu. Le Seigneur m'a dit « Entre souvent au purgatoire, car ces âmes ont besoin de toi. » Mon Jésus, je comprends le sens de ces paroles, mais permettez-moi d'abord d'entrer dans le trésor de votre miséricorde. Écris, ma fille, que je suis la miséricorde même pour l'âme contrite. La plus grande misère de l'âme n'allume pas ma colère, mais mon cœur frémit d'une grande miséricorde pour elle. Ô mon Jésus, donnez-moi la force d'endurer les souffrances pour que ma bouche ne grimace pas lorsque je bois le calice plein d'amertume. Aidez-moi, vous-même, pour que mon sacrifice vous soit agréable, que mon amour-propre ne le souille pas, bien que cela fasse des années déjà qu'il traîne derrière moi. Que la pureté de l'intention donne à mon sacrifice fraîcheur et vie. Un incessant combat, un constant effort, telle est ma vie, pour accomplir votre sainte volonté. Mais que tout ce qui est en moi, misère comme puissance, vous glorifie au Seigneur. L'infinie bonté de Dieu dans la création des anges. Dieu, vous êtes le bonheur même, vous n'avez nul besoin d'être créature pour être heureux, car vous êtes vous-même la plénitude de l'amour. Cependant, dans votre infinie miséricorde, vous avez donné l'existence aux créatures, vous leur donnez part à votre bonheur sans fin et à votre vie éternelle. Cette vie divine intérieure dans laquelle vous vivez, un seul Dieu en trois personnes. Dans votre insondable miséricorde, vous avez créé les esprits angéliques et vous les avez admis dans votre amour, dans votre divine intimité. Vous les avez rendus capables de l'amour éternel, et quoique vous les ayez doués, Seigneur, si généreusement d'une beauté et d'un amour rayonnant, votre plénitude n'en a pas été diminuée, ô Dieu. Et leur beauté et leur amour ne vous ont en rien complété, car vous êtes tout en vous-même. Et c'est par votre miséricorde sans borne et votre amour insondable que vous leur avez donné part à votre bonheur, que vous leur avez permis d'exister, et sans fin vous en glorifie. S'humiliant au plié de votre majesté, ils chantent leur hymne éternel, Saint, Saint, Saint. Sois glorifié, dans la Sainte Trinité, Dieu miséricordieux, insondable, infini, inconcevable. Se noyant en toi, leur esprit ne peut te comprendre. Ils répètent sans fin et pour l'éternité, Saint, Saint, Saint. Sois glorifié, notre miséricordieux Créateur et Seigneur, tout-puissant, plein d'une incommensurable pitié. T'aimer est la tâche de notre existence, chantant notre hymne éternel. Saint, Saint, Saint. Sois béni, Dieu miséricordieux, amour éternel. Tu es au-dessus des cieux, des zéphyrs et des firmaments. La foule des purs esprits te loue, de son hymne éternel, 3 fois Saint. Et fixant mes regards sur toi, mon Dieu, je vois que tu pourrais appeler d'autres créatures avant eux. C'est pourquoi je me prosterne devant toi très humblement, car je vois bien que cette grâce ne m'est donnée que par ta seule miséricorde. Un des plus beaux esprits,
n'a pas voulu reconnaître ta miséricorde. Aveuglé par l'orgueil, il en attire d'autres à sa suite. Bel ange, il devient Satan. En un instant, il est précipité des hauteurs du ciel en enfer. Soudain, les esprits fidèles crieront « Gloire à la miséricorde !» Ils ont persévéré, heureusement, malgré la sévérité de l'épreuve. Gloire à Jésus-Christ, plein d'humilité. Gloire à sa mère, vierge humble et pure. Après le combat, ces purs esprits se plongent dans l'océan de la divinité et adorent les profondeurs de sa miséricorde. Ils se noient dans sa beauté et les multiples lumières, ayant connaissance des trois personnes, unité en la divinité. L'infinie bonté de Dieu dans la création des hommes. Dieu, par votre miséricorde, vous avez daigné appeler le genre humain du néant à l'existence. Vous l'avez comblé des largesses de la nature, de la grâce, mais cela paraissait encore trop peu pour votre bonté. Alors dans votre miséricorde, ô Seigneur, vous nous avez donné la vie éternelle. Vous nous admettez à votre bonheur sans fin et vous nous faites participer à votre vie intérieure. Vous le faites uniquement à cause de votre miséricorde. Nous sommes dotés de votre grâce parce que vous êtes bon et plein d'amour. Nous n'étions pas nécessaires à votre bonheur, Seigneur, mais vous voulez partager votre bonheur avec nous, et l'homme n'a pas résisté à l'épreuve. Vous pourriez le punir comme les anges en le rejetant pour l'éternité, mais ici apparaît votre miséricorde. Vos entrailles se sont émues d'une grande pitié et vous avez promis de restaurer notre salut. C'est par un sentiment d'immense pitié que vous ne nous avez pas punis comme nous le méritions. Que votre miséricorde soit louée, Seigneur. Nous allons la chanter durant tous les siècles. Les anges sont étonnés de la grande miséricorde que vous avez témoignée aux hommes. Sois adoré, Dieu miséricordieux, notre Créateur et Seigneur Tout-Puissant. Nous te rendons hommage avec la plus profonde humilité. Nous enfonçons dans l'océan de ta divinité. Cependant, l'homme n'a pas résisté à l'heure de l'épreuve. Il devint infidèle envers toi à l'incitation du mal. Il a perdu la grâce et les dons. Il ne lui est resté que la misère, larmes, souffrances, douleurs, amertume, jusqu'à ce qu'il repose dans la tombe. Mais toi, Dieu de miséricorde, tu n'as pas laissé périr l'humanité. Tu lui as promis un Rédempteur. Tu ne lui permets pas de désespérer, et si grandes que soient ses méchancetés, tu envoies tes prophètes à Israël. Cependant, nuit et jour, l'humanité t'appelle. De son abîme de misère, de péché et de toute douleur. Entends ses gémissements et ses pleurs, toi qui règnes dans le ciel, Dieu de grande miséricorde, Dieu de pitié. L'homme est coupable, mais il n'est pas capable de tenir le pardon. Un gouffre infini s'est ouvert entre Dieu et l'homme. Par la voix de sa misère, il crie « Miséricorde !» Mais le Seigneur se tait, et les siècles passent l'un après l'autre. De toute l'humanité s'accroît la nostalgie de celui qui était promis. Viens, agneau de Dieu, effacer nos méchancetés. Viens éclairer nos ténèbres comme un rayon de lumière. Et l'humanité t'appelle sans fin, Seigneur des Seigneurs. Elle appelle ton insondable miséricorde et ta pitié. Ô grand Seigneur, permets-nous d'obtenir le pardon. Souviens-toi de ta bonté et pardonne nos méchancetés. L'infinie bonté de Dieu nous a envoyé son Fils unique, Dieu. Vous n'avez pas détruit l'homme après sa chute, mais dans votre miséricorde, vous lui avez pardonné d'une manière divine. Non seulement vous lui avez remis sa faute, mais encore vous l'avez comblé de toutes les grâces. La miséricorde vous a poussé à daigner descendre jusqu'à nous et à nous tirer de notre misère. Dieu descendra sur la terre, le Seigneur au-dessus de tous les seigneurs. L'immortel s'abaissera. Mais où descendrez-vous, Seigneur? Est-ce dans le temple de Salomon? Ou bien ferez-vous bâtir un nouveau temple pour votre venue?
Ô Seigneur, quel sanctuaire! Vous préparez-nous, car la terre est à vos pieds. Vous vous êtes préparé, seul, un sanctuaire, la Sainte Vierge. Son cœur est immaculé, il vous est une demeure, et l'inconcevable miracle de votre miséricorde arrive. Ô Seigneur, le Verbe s'est fait chair, Dieu, le Verbe divin, la miséricorde incarnée demeure avec nous. Vous nous avez élevés vers votre divinité par votre abaissement. C'est là l'excès de votre amour. C'est l'abîme de votre miséricorde. Le ciel s'étonne de cet excès de votre amour, mais plus personne maintenant n'a peur de s'approcher de vous. Vous êtes le Dieu de miséricorde. Vous avez pitié de la misère. Vous êtes notre Dieu et nous, votre peuple. Vous êtes notre Père et nous, vos enfants par la grâce. Soyez loués de votre miséricorde parce que vous avez daigné descendre chez nous. Sois adoré, Dieu miséricordieux, parce que tu as daigné t'abaisser du ciel jusqu'à la terre. Nous te louons en grande humilité pour avoir daigné élever tout le genre humain. Insondable et inconcevable dans ta miséricorde, tu prends un corps, par amour pour nous, d'une Vierge immaculée qui ne fut jamais effleurée par le péché, car tel était ton bon plaisir. La Vierge sainte, ce lys blanc comme neige, adore la première, la puissance de ta miséricorde. Elle offre son cœur pur avec amour pour la venue du Verbe. Elle croit aux paroles du messager divin et s'affermit dans la confiance. Le ciel s'étonne que Dieu se soit fait homme, qu'il y ait sur terre un cœur digne de Dieu lui-même. Pourquoi ne t'unis-tu pas à un séraphin au lieu d'une race pécheresse? Oh, malgré la pureté du cœur virginal, c'est un mystère de ta miséricorde. Ô mystère de la miséricorde divine, ô Dieu de pitié, tu as daigné abandonner le trône céleste et tu t'es abaissé vers notre misère, vers la faiblesse humaine, car ce n'est pas aux anges mais à l'homme que la miséricorde est nécessaire. Pour chanter dignement la miséricorde du Seigneur, nous nous unissons à ta Mère Immaculée, car notre hymne te sera plus agréable alors. Car elle a été choisie d'entre les anges et les hommes. C'est par elle comme par un pur cristal que ta miséricorde a passé vers nous. C'est par elle que l'homme a trouvé grâce aux yeux de Dieu. C'est par elle que s'écoulent sur nous les torrents de toute grâce. L'infinie bonté divine dans la rédemption de l'homme. Ô Dieu, d'un mot, vous pouvez sauver des milliers de mondes. Un soupir de Jésus donnerait satisfaction à votre justice, mais vous avez préféré vous charger, seul, uniquement, par amour pour nous, d'une si terrible passion. La justice de votre Père aurait été fléchie par votre seul soupir. Votre anéantissement est uniquement l'œuvre de votre miséricorde et de votre inconcevable amour. De plus, vous, Seigneur, en quittant cette terre, vous avez voulu rester avec nous. Vous nous avez largement ouvert votre miséricorde. Il n'existe pas de misère qui puisse vous rebuter. Vous avez appelé tous les humains à cette source d'amour, à cette source de divine compassion. C'est ici le temple de votre miséricorde, ici le remède à nos faiblesses. C'est vers vous que soupirent toutes les âmes, vers vous, source vive de la miséricorde. Certaines âmes viennent comme des cerfs pour étancher leur soif de votre amour, d'autres pour laver la blessure de leurs péchés, d'autres encore pour réparer leurs forces affaiblies par la vie. Au moment de votre agonie sur la croix, nous avons été dotés de la vie éternelle. En laissant ouvrir votre saint côté, vous nous avez ouvert l'inépuisable source de votre miséricorde. Vous nous avez donné ce que vous aviez de plus cher, le sang et l'eau de votre cœur. Telle est la toute-puissance de votre miséricorde. C'est d'elle que provient toute grâce pour nous. Sois adoré, Dieu, dans l'œuvre de ta miséricorde. Sois béni pour tous les cœurs fidèles qui sont sous ton regard et qui vivent de ta vie immortelle. Ô mon Jésus miséricordieux,
Ta sainte vie sur terre fut douloureuse. Tu finiras ton œuvre dans le terrible supplice de la passion, suspendu au bois de la croix par amour pour nos âmes. Par un amour inconcevable, tu as permis d'ouvrir ton saint côté. Des torrents de sang et d'eau jaillirent de ton cœur. C'est la source vive de ta miséricorde. Ici, les âmes ressentent consolation et soulagement. Tu nous as laissé ta miséricorde dans le Saint-Sacrement. Voilà que ton amour a daigné nous accorder, pour que, endurant les souffrances et les fatigues de la vie, je ne doute jamais de ta bonté ni de ta miséricorde. Même si les misères du monde entier pesaient sur mon âme, il nous est défendu de douter un seul moment. Nous devons avoir confiance en la puissance de ta miséricorde divine, car Dieu accueille tendrement une âme contrite. Ô inexprimable miséricorde de notre Seigneur, source de pitié et de toute douceur, espère, ô mon âme, quoique tu sois souillée par le péché. Lorsque tu t'approches de Dieu, tu n'éprouveras aucune amertume, car il est le feu brûlant du grand amour. Lorsque nous nous approchons loyalement de lui, nos misères disparaissent, nos péchés et nos méchancetés. Il réglera nos dettes quand nous nous rendrons à lui. L'infinie bonté divine apparaît le monde entier de beauté pour rendre agréable à l'homme son séjour sur la terre. Ô Dieu, vous avez répandu votre miséricorde avec largesse et vous avez fait tout ceci pour l'homme, comme vous devez aimer cet homme, puisque votre amour est si actif pour lui. Ô mon Créateur et mon Seigneur, je vois partout les traces de votre main et le sceau de votre miséricorde sur ce qui est créé. Ô mon Dieu très charitable Créateur, je désire vous rendre hommage au nom de toutes ces créatures et de la création insensible. J'appelle l'univers entier à l'adoration de votre miséricorde. Ô que votre bonté est grande. Sois adoré notre Créateur et Seigneur. Univers entier, loue humblement ton Seigneur. Remercie ton Créateur autant que tes forces le permettent et chante sa miséricorde divine. Viens toute la terre verdoyante, viens aussi toi, Mère insondable, que ta gratitude s'exprime par un chant d'amour et chante comme est grande la miséricorde divine. Viens beau et rayonnant soleil, viens devant lui limpide aurore, unissez vos voix pures dans un hymne, accordez-vous pour chanter la grande miséricorde divine. Venez, montagnes et plaines, bois bruyants et fourrés. Venez, ravissantes fleurs matinales, que votre parfum incomparable chante et adore la miséricorde divine. Venez, toutes les beautés de la terre, dont l'homme ne peut s'étonner assez, venez adorer Dieu en harmonie, louez l'inconcevable miséricorde divine. Viens, beauté impérissable de toute la terre, et adore très humblement ton Créateur, car tout est contenu dans sa miséricorde, tout dit d'une voix puissante que sa miséricorde est grande. Mais au-dessus de toutes ces beautés, l'âme innocente et pleine d'infantine confiance qui par la grâce s'unit étroitement avec lui, est une adoration agréable à Dieu. Ô Jésus, caché dans le saint sacrement de l'autel, mon amour et mon unique miséricorde, je vous recommande tous les besoins de mon âme et de mon corps. Vous pouvez me secourir, car vous êtes la miséricorde même, et en vous, j'ai mis toute ma confiance. Ici, dans l'original, il y a une longue interruption, toute la page est blanche. Jésus, j'ai confiance en toi. Sainte Marie Faucine du Très Saint Sacrement, prie pour nous. Amen.